Helo, Dr Hayley Roberts dwi, a dwi'n uwch ddarlithydd yn ysgol Gyfraith yma yn Mangor, a fi hefyd sy'n gyfrifol am materion Cymraeg yn yr ysgol. Rwy'n pryder cyffredin ymysg myfyrwyr Cymraeg, iaith gyntaf sy'n dod i fyny i'r brifysgol ydy bod eu Cymraeg nhw jyst ddim digon da. Dim digon da i astudio yn Gymraeg ar y safon yna ac bod o jyst yr un anodd. Tu ôl i mi, mae Gaernarfon, dyma lle dwi'n dod o, cofi dre, ac hyd yn oed yn Gaernarfon, un o'r trefi sy'n siarad y mwyaf o Gymraeg yn Gymru. Dwi'n clywed y sentiment yma yn aml hefyd. Felly, dyma ella pam da chi wedi clicio ar y fideo yma, bod o'n resonatio efo be da chi yn deimlo ar hyn o bryd, a jyst eisiau gwybod fwy amdano y sefyllfa. Diffyg hyder ydy hyn, ac felly dwi yma i gael gwarad o'r myth-busting, o'r ffaith bod mae rhaid i'ch Cymraeg chi fod yn berffaith. Dydy o ddim. Yn gyntaf, dwi'n mynd i roi 3 rheswm i chi pam ddylech chi fod yn astudio yn y Gymraeg. Yn gyntaf, employability, cyflogadwyedd. Mae cyflogwyr yn edrych allan am bobl sy'n medru y Gymraeg a'r y Saesneg. Os ydych chi'n meddwl amdano fo, mae o yn extra qualification mewn ffordd, yr ffaith bod ydych chi'n medru gwneud bob dim yn y Saesneg, ond yn hefyd medru wneud y pethau yna yn y Gymraeg. A drwy astudio rhywfaint yn y Gymraeg yn y brifysgol, da chi'n dangos i cyflogwyr bod chi'n gallu ymdrin ar gyfraith yn y ddwy iaith. Ac os mae yna CV 2 person sy'n edrych yn reit debyg, un yn siarad Cymraeg, un ddim, wedyn yn amlwg mae yna lot i ddweud yn ffafr yr person yna sy'n siarad Cymraeg. Felly yn sicr werth am hynny. Yn ail, mae yna bres ychwanegol ar gael am astudio treian o'ch cwrs yn y Gymraeg, sef third of your degree. Felly, os da chi'n medru astudio drwy cyflwyno gwaith yn y Gymraeg, dŵad i grwpiau trafodaeth Cymraeg ac yn y blaen, falle byddwch chi'n gymwys am yr pres ychwanegol yma. Felly mae o werth edrych allan amdano fo. Un o'r ysgoloriaethau yna ydy ysgoloriaeth cymhelliant y Coleg Cymraeg. Fedrwch chi fynd ar ei wefan nhw i weld be mae hynny amdan. Ac hefyd bwrsariaeth mae'r prifysgol yn ei gynnig, ac eto mae hwnna ar y wefan hefyd. Ac yn drydydd, yr cyfleoedd ychwanegol sydd ar gael am myfyrwyr sy'n astudio drwy'r Gymraeg. Felly, bob yn blwyddyn mae'r Coleg Cymraeg yn cynhadlu'r Cymraeg ymlaen ar gyfer myfyrwyr Cymraeg sy'n astudio'r gyfraith drwy Gymru i gyd. Mae yna modiwlau opsiynol difyr iawn ar gael, dim ond yn y Gymraeg, felly mae o werth gwneud hynny. Ac cyfleoedd eraill sy'n dod drwy drysau Bangor fel profiad gwaith ac yn y blaen. Weithiau, ella fydden nhw eisiau rhywun sy'n yn medru'r Gymraeg, felly eto mae hynny yn werthfawr iawn. Felly 3 rheswm da iawn, dilys iawn i astudio'r Gymraeg. No-brainer felly. Ond ella da chi dal yn meddwl dwi'n methu wneud dod i'n Nghymraeg i ddim digon da, dwi'n digon hyderus, fydd o'r anodd. Fel nes i ddweud gyna, mae'ch Cymraeg chi yn hollol ffain y sydd mae o. Da chi ddim angen safon special mwyn dŵad i astudio'n Gymraeg. A peth pwysica ydy bod da chi'n dŵad, da chi'n mynychu'r grwpiau Cymraeg, bod da chi yn astudio yn Gymraeg, da chi'n cael lot allan ohono fo, a bod da chi'n defnyddio'r iaith. Ac does na ddim pressure gyda ni i gyrraedd unrhyw safon arbennig o Gymraeg. Felly mae yna lot o gymorth da ni yn cynnig yn yr ysgol ac yn y brifysgol yn fwy cyffredinol. Ysgol grwpiau trafodaeth anffurfiol, iawn, pobl tha fi, bysa'n dysgu chi, mewn sefyllfa anffurfiol sy'n lot o'r amser mae'n haws trafod rhywbeth yn y Gymraeg mewn iaith da chi yn siarad bob dydd efo'ch teiliech, ffrindiach yn y blaen. A felly mae yna lot yn ffeindio fo yn actually'n haws na trafod yn Saesneg rhai o'r cysyniadau fyddan ni'n sôn amdan. Ac eto, os da chi, does na ddim math o safon arbennig, da chi'n gorfod taro i wneud hynny. Da chi'n gweld bod fi'n siarad yn reit arffurfiol efo chi rwan, felly cymwch cysur yn hynny. Felly mae'r dosbarth yn
lle anffurfiol iawn yn yr grwpiau bach yma ac yn y modiwlau opsiynol hefyd. Does dim rhaid cyflwyno gwaith yn y Gymraeg os da chi'n nerfus am wneud. Yn enwedig i ddechrau, mae digon o amser dros y 3 mlynedd i ddatblygu hyder, ac os rydyn ni gefnogi chi i gyrraedd pwynt ar diwedd eich gradd lle ydych chi'n gyffyrddus a ydych chi'n hyderus yn cyflwyno gwaith yn y Gymraeg, wedyn yn sicr na ni helpu chi i wneud hynny. Mae canolfan Bedwyr sy'n cynnig signolfan iaith yn Brifysgol Bangor yn cynnig lot fawr o weithiau sgiliau ac maen nhw hefyd yn cynnig sesiynau ar y modiwlau opsiynol ni. Felly mae'r sgiliau yna'n inbuilt yn lot o'r modiwlau opsiynol cyfrwng Cymraeg. Os da ni'n gwneud cyflwyniad yn y Gymraeg, wedyn mae canolfan Bedwyr yn dod i fewn ac yn helpu myfyrwyr efo'r sgiliau ac yn gwneud hynny. Ac eto, does na ddim angen y safon yna a dim safon arbennig o Gymraeg i ddod i wneud hynny. Felly mae yna lot o bethau, lot o cymorth da ni'n cynnig mwyn helpu chi i fod yn hapus ac yn hyderus yn astudio yn y Gymraeg ac i medru cael y cyfleoedd cyflogadwyedd na'r employment opportunities na ar y diwedd y dydd. Diolch bwys os da chi'n dŵad yn siarad Cymraeg neu Wenglish neu Covid-3 neu be bynnag, mond da chi'n dŵad i'r sesiynau bach yna ac yn trafod y gwaith yn y Gymraeg. Mae yna digon o amser i datblygu hyder dros y 2 mlynedd. Felly, os da chi'n teimlo yn un o'r bobl yna sydd efo diffyg hyder, yn meddwl bod eu Cymraeg nhw ddim digon da, dydy hynna ddim yn wir o gwbl. Mae croeso chi gysylltu â fi os da chi eisiau mwy o wybodaeth, ond dwi yn gobeithio gweld chi ym mis Medi ym Mangor ac dwi yn gobeithio byddwch chi yn ymuno ar rhai o'r gweithgareddau Cymraeg gyda ni yn mynd ymlaen.